Nilitum pini dak cintonga konsumsi along nilitum media court itu anak nilitum nang kecok abang kelap dulu saya nonom hurisai aku tak blog 1 blog 2 aku tak pernah natum social media long peta lapen Meghalaya government aku bersama statement aja ka statement kipido do je rongpho abang ke Meghalaya tunjui popusi Meghalaya ji pondet popusi kaningi bon sitame nilitum Karbing Thomas Council ahin pen mate nilitum dak blok 1 blok 2 kedo tu mate dak nilitum Chinthong constituency mate border area kedo tu mangke piniani anta jat alam ta avela Meghalaya government pen Karbing Thomas Council ke hanga chingwai ta avela je nilitum Meghalaya government apan rongpho mate blok 1 blok 2 ke Meghalaya government pan pidet pu la so alama bangke kaching sai ba avela nasi pinana political leaders atum alina ka tuendo da umla phera long pustame mate nili constituency long pustame pinana political leader atum alina ka tuendo mate political party atum alina ka tuendo je blok 1 blok 2 ke Meghalaya pan pialo pusi da meeting da menang ki piatum do lapen da pilo panisieta nili atuduno da difu penwang si lapen konane botang supen wang si dongka pen wang si da umla pherlong meeting nang bilo je border aputhat alam meeting nang bilada ama halatum la suhut kanin je dekan je umla pher ali parayan ke Karbing sor mate Karbing Thomas Council atum Meghalaya phan chojor telu pusi kanin je dekan hala he bang kenang litum dak di fupen wang pen botang supen wang dak lahi nang ninje tekan tap tidak di pansini ni penang kacuning rilo athe dak kenili tumsi kedo border long kedo kenili tumsi kacucini lo je lapun nili konsensi anara bangke pinionitan nili tum hang kacubohong kacuri avela lapen long leki pidei puket hang Allah maluna be nili tumke inci da pione lasi nili kacuning rilo je Karbing long arat wan panteme nang litum matha nang ne nilitum Meghalaya government of Hanki long le pipe la katu kabe Chinthong rat wan panteme mate Karbing long arat wan panteme matha nang ne here nang ne pinan dum wang ko that meeting nang ruta kana jo border ke do akar bitu mangke Karbidet kerilo Gurkha akhai atum tado lapen khasiat khayat atum tado halatum tame phere duk titilo nasi hanga kisung be phere nang ne nili dak konstitusi long si nonom tame nang tuklung nili kai ke tame nang litum long nar jap tuklung ji lapen isi kachuningri dolan je iltum border long kedo atum doan Meghalaya asor tum han hidi long leki jor bang ington wek nang lapen pinana tum ili karbe tum ta Meghalaya outers pilo kai play dun na tum do pinana tum do hala bang ington asonte me pari pinhet patame nili constituency long pin long potro din damlo Meghalaya khasiya korte atum han longle bondok ki pido lapen longle ta chejor lablo pini nili langdam pen puthot la haya longle tame nilitum bondok ki pian tame mate la nili constituency long penana ara tum bondok ki pido boisa kupine kadure pena jok bondok ki pido halai along le tame nilitum prap jinpen pilo lang pidunet si amit hang ari deng mate kaya deng alang litum along leban kapalong pri fan nilitum pen laban klen kontu ke sisi pidun po laben nilitum
Ndak lokel atum don nilitum leaders atum don tame cerap cetu ramrong pen tame la so anong lepan nilitum lang pidun. Athe penang ana long leke pini nililang namno serang nem ana bangke penang along leke cumeng atum han bondok cipiet sio. Hal hai anong le yong si bondok cipiet dok lote i ide tunggi karbing long puka cipu tali awedat. La si nilitum pini dalang namlo pini tamini rabat temen jing gicetan namsi aning pathe kang no lapen hala bondok kipi an anong leta nilitung puthot ciwan tuet ten laong tuneng peneng pendame non tame ni claim bomla penana tum han ke voter ID paches pilo paslam bomlo lapen daga tu ana khasi according in youtube tame voter ID bank juslam se rak nang po juslam li pro da alang litum han ke illegal kusame nilitung pen punang kokpo